Azul fell-ak. Azul a Ccix Sliman. Daymen ar ccjur, ar les plantes médicinales. Aql-aɣ neksa, ngemmer-d. Teksa. Wagi tura d l'aubépine. Idmim. Idmim s teqbaylit. Tella tubrest, yella yidmim. D yiwet la famille mqaraben. La famille i yemqaraben mliḥ. Tagi yenna Lewnis Ayt Mangellat deg wawal-is, ad t-idker Rebbi s lxir. Nnan ayɣer i tḍeɛfeḍ, aql-ak tuɣaleḍ am yidmim. Ma d ahlak i thelkeḍ, neɣ lketṛa n ttexmim. Acimi tura wanect-agi, idmim-agi, toujours asɣar-is rqiq. Ɣur lɛebd, asennan izedɣen atan d arqaq. Même lḥebb-is d arqaq. Lḥebb-is d arqaq, ittuɣal lɛebd mi ara yeḍɛef, ittuɣal am yidmim, ittuɣal yettban-d yeḍɛef. Yettban-d yeḍɛef. Donc tura ad nuɣal, tenniḍ d la famille n tubrest. Tubrest. L'aubépine. La famille des rosacées. Des rosacées. D acu mutlaq wara tt-yeččan kan akka s tewzel kan? Tagi tura d lɛali-tt i la circulation sanguine. D lɛali-tt i yidammen, i txeddem, tesleḥḥaw ul akken i ilaq ad tt-yečč. Tserriḥ i yidammen. Tserriḥ i yidammen. Ccɣel la catalgine, ccɣel ddwa n tension. Voilà, tserriḥ ul akken i ilaq. Tesɛa la vitamine C. Tagi tura tzemreḍ ad txedmeḍ la confiture. Oui. Tzemreḍ ad txedmeḍ le jus. Tesɛa mliḥ la vitamine C. Lɛali-tt mliḥ. Atta. Tura tuččit-is. Tuččit-is, mačči akk ad tt-ččen. Tura qqaren-as zik, ayen thelkeḍ ad k-ihlek, ayen tkeṭṭreḍ akk ad k-ihlek, même s tezmert-ik i tella. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Talɛebd ilaq akk, il faut manger avec modération, kullec. Voilà. Tamment ilaq avec modération. Kulci avec modération. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. La vitamine C, yenna-yak deg-s s waṭas. Idmim, l'aubépine, la famille n tubrest-nni n lexla.